В Гудермесском районе состоялось примирение кровников. Этому предшествовало дорожно-транспортное происшествие, произошедшее около 10 дней назад. В результате ДТП скончался житель села Комсомольское, а виновником инцидента стал мужчина из станицы Каргалиновская. Жители двух населённых пунктов встретились, чтобы разрешить возникшую ситуацию. После переговоров с участием духовенства республики стороны отказались от вражды и пришли к миру. Дала, веза хила волчу Дала хӀара ца хиллачунна ма хилийтойла, хӀара хӀума тӀе ца хӀоьттинчунна хӀокхунна чеккхе хуур йоцуш оццул боккха болх бу хӀара, боккха сингаттам бу хӀара, боккха йоккха гӀайгӀа, бала бу хӀара. Веза хила волчу Дала хӀара болх юккъе а биллина, хӀо балхана юккъе тӀаккха нах баьхна, тӀаккха иштта хӀо балхехь сагатдеш волуш волчу вай паччахьна Дела реза хила, Дала диканца бекхам бойла, тӀаккха вайна ма хаъара, вай бусалба нах ду, вай бусалба нах хиларе терра, вай Делан дуьхьа лелош долуш долу хӀуманаш Делан дуьхьа юккъехь лела а дина, тӀаккха иштта хӀара юккъе маслаӀат, машар, юккъе нехан дегнаш даста, иштта и болх бу-кх вай лелош берг. Веза хила волчу Дала диканца бекхам бойла, вайна ма хаъара, хӀо Комсомольскехь Ӏаш болуш болчу хӀо наха хаза нехан санна чӀогӀа гӀиллакх лелий, оьздангалла хилла уьш, иштта хӀо тайпана нахана тӀе а веана, къамел дан хала а ца хуьлу. Дала диканца бекхам бойла кхарна.